A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic, mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic dongh meih mbuo guangc jienv ziangh hoc liuz muangx mbuo mienh nyei waac orqc. Laengz zingh mbuo dauh dauh dongh waac lomh nzoih muangx yaac maaih deix tengx jienv daux gaux. Naaiv se benx yietc nyungc qaqv yie mbuo za'gengh qiemx zuqc nyei. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo oix gorngv taux Da'yietv Saa^mu^en nyei jauv-louc. Jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux Saa^mu^en ninh jiez gorn zoux gong. Yiem naaic nyei I^saa^laa^en Mienh yietc zungv yaac hiuv duqv gorngv Saa^mu^en benx yietc dauh Tin-Hungh nyei douc waac mienh. Ninh mbuo yaac a'hneiv muangx Saa^mu^en nyei waac. Ninh mbuo yaac taaih Saa^mu^en orqc. Aav dangh ih hnoi mbuo gorngv jiex mbuo mienh waac liuz, mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Mbuo mienh faix nyei ziangh hoc, mienh zanc-zanc gorngv mbuo benx fu'jueiv, fu'jueiv nzing, fu'jueiv naatv. Haaix zanc yaac gorngv mbuo fu'jueiv aac, mbuo go deix fu'jueiv nzing, fu'jueiv naatv, douz buov gu'kuotv taatv, mv maaih mbuo nyei buonc, mv dungx daaih torngv dorngx. Naaiv se mbuo mienh nyei waac-beiv orqc, waac-puix, benx zuqc waac-puix lorqc, weic zuqc naatv caux taatv wuov joux waac se daaih dongh wuov gouv qiex. Liuz dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc liuz, mbuo manc-manc daengx gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Loz-maengc jiex daaih, dongh jauv mingh gauh taux ndoqv, guangc nzengc ziangh hoc, dongh jauv mingh ndongc haaix gorx. Ih hnoi oix nzuonx, guiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, laengz zingh Diex Maa Tin-Hungh, bun yie maaih kuv domh mienh, jangx zuqc korv-lienh, maaih haaix dauh hiuv duqv, jangx taux maaih zuqc, laaix yie wuom-mueic ndortv ndau. Zoux waaic nyei jauv, ziangh maengc maaih zengc haaix nyungc, kungx maiv nyauv nzauh kungx, bangc kaux Tin-Hungh njoux maengc. Ziangh maengc waaic hopv diuh buoz in, paaix noic diuv guin, dorn jueiv zoux hoic domh mienh. Laengz zingh Diex Maa, korv-lienh guangc zuiz yie niaa, yangh naaiv jiex maiv yangh, zinh ndaangc loz-maengc diuh jauv. Zoux bun Diex Maa, wuom-mueic yaac liouh taux ndau, baac yie maiv nzauh, guaax taux domh mienh nyei mungv. Tov guangc zuiz bun yie aengx maaih dieh nzunc, yangh naaiv jiex laengz fungx, maengc fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Ziangh maengx weic hopv diuh buoz-in, hnoi-hnoi diuv guin, dorn-jueiv zoux hoic domh mienh. Laengz zingh die maa korv-lienh guangc zuiz yie niaa, yangh naaiv jiex maiv yangh, zinh ndaangc loz-maengx diuh jauv. Zoux bun die maa wuom-mueic yaac liouh taux ndau, baac yie maiv nzauh, guaax taux domh mienh nyei mungv. Tov guangc zuiz bun, bun yie aengx maaih diev nzunc, yangh naaiv jiex laengz fungx, maengc fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux, jiex daaih wuov nzunc mbuo duqv gorngv taux Ziouv gorngv haaix nyungc mbuox Saa^mu^en, Saa^mu^en yaac oix zuqc ziangh wuov deix waac gorngv mbuox E^li. Liuz ih hnoi mbuo hoqc taux gorngv Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang zuqc caangv mingh. Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang se dongh zinh ndaangc Mose dorh jienv I^saa^laa^en Mienh yiem I^yipv Deic-Bung biaux cuotv nyei ziangh hoc, ninh duqv zipv Ziouv nyei lingc, yaac maaih Aalon nyei biaav-mbiaac, yaac maaih ninh mbuo ndaamv-jauv duqv nyanc nyei maa^naa. Mv deix yietc zungv ga'naaiv ninh mbuo zorqv dapv jienv naaiv norm faang. Tin-Hungh nyei leiz-latc yietc zungv yaac yiem jienv naaiv 10 diuh lingc dapv jienv norm faang gu'nyuoz. Weic naaiv I^saa^laa^en Mienh funx gorngv laengz ngaengc waac faang se benx yietc nyungc dongh waac benx Tin-Hungh nyei waac, benx maaih lingc, maaih qaqv, maaih hatc maaz, yaac benx cing-nzengc haic nyei faang. I^saa^laa^en Mienh dauh dauh yaac hnamv haic naaiv norm laengz ngaengc waac faang, benx cing-nzengc nyei faang. Ging-Sou gorngv taux nqa'haav ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh caux Fi^li^saa^die Mienh mborqv jaax nyei ziangh hoc, ninh mbuo mborqv jienv jaax mingh. Liuz nqa'haav ninh mbuo mbaih jienv mborqv jienv mingh, za'gengh mborqv duqv ndongc wuov nyei hniev, gunv zoux gunv hniev liuz aeqv, yiem wuov nyei ziangh hoc, I^saa^laa^en Mienh yaac zuqc ninh mbuo daix daic camv nyei ziex cin dauh mienh. I^saa^laa^en nyei baeng-bieiv yietc zungv yaac nzuonx daaih yaac gorngv deix jauv bun ndau waac naaic gaax Ziouv weic haaix diuc zuqc hnangv nor. Ninh mbuo ziouc hnamv daaih oix zuqc zorqv ndau waac laengz ngaengc waac faang dorh daaih, yiem jienv ninh mbuo nyei mbu'ndongx zoux bun ninh mbuo zungx daamv, zoux bun Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem. Liuz aeqv, zoux bun ninh haih mborqv duqv jaax hingh. Ninh mbuo ziouc mingh zorqv laengz ngaengc waac faang daaih, liuz bun Ziouv caux ninh mbuo yiem, tengx bun ninh mbuo haih hingh jiex win-wangv. Ninh mbuo ziouc paaiv mienh mingh Qilo wuov norm dorngx liuz aeqv, zorqv laengz ngaengc waac faang daaih. Maaih jienv ke^lu^mbim, se benx i dauh fin-mienh, dongh wuov zuov jienv laengz ngaengc waac faang nyei gu'nguaaic wuov deix i dauh fin-mienh. Aengx caux jienv E^li nyei i dauh dorn yaac caux jienv daaih. Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang yietv bieqc taux ninh mbuo gu'nyuoz, I^saa^laa^en Mienh ziouc longc qaqv nyei heuc mbui nyei, mbui taux ndanc daaih ga'ndiev ndau dongz nzengc. Fi^li^saa^die Mienh yietv haiz ninh mbuo ziouc gorngv, Ov, deix mienh fungc heuc duqv ndongc naaiv mbui. Ninh mbuo hnamv daaih, Hipv^lu Mienh nyei ciangv se fungc maaih haaix nyungc ga'naaiv mv bei. Nqa'haav ninh mbuo hiuv duqv gorngv I^saa^laa^en Mienh dorh wuov Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang daaih, ninh mbuo ziouc gamh nziex haic, weic zuqc ninh mbuo gorngv maaih dauh zienh daaih naaiv ciangv mi'aqv. Ninh mbuo aengx gorngv, Mbuo zuqc kouv aqv, weic zuqc mbuo mv buangh jiex nyungc sic. Weic zuqc mv dauh zienh za'gengh henv haic, dongh wuov zinh ndaangc yiem deic-bung-huaang dorh ninh mbuo wuov dauh zienh. Yaac benx ndau waac yiem I^yipv Deic-Bung bun 10 nyungc zeqc naanc hoic zuqc I^yipv Deic-Bung nyei mienh wuov dauh. Ninh mbuo yietc zungv ziouc gamh nziex haic, mv baac ninh mbuo gorngv mbuo oix zuqc zungx daamv, mbuo zuqc longc qaqv nyei, mv dungx gamh nziex, oix zuqc mborqv taux hingh. Fi^li^saa^die Mienh ziouc caux I^saa^laa^en Mienh mborqv jaax oc. Ninh mbuo ziouc za'gengh mborqv taux I^saa^laa^en Mienh suei nzengc gorqv-mienh biaux gorqv-mienh nyei dorngx. Gorqv-mienh biaux nzuonx gorqv-mienh nyei dorngx, biaux nzuonx mingh ganh nyei ndopv-liuh. Maaih baeng camv nyei zuqc daix daic. I^saa^laa^en Mienh buo waanc dauh benx ninh mbuo nyei baeng yaac zuqc daix daic. Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang yaac zuqc caangv mingh. Dongh naaiv norm ziangh hoc E^li nyei i dauh dorn yaac zuqc daix daic. Dongh naaiv norm ziangh hoc za'gengh se faanv lunc nzengc. I^saa^laa^en Mienh haiz jangx liemh zeih mv maaih Ziouv weic zuqc laengz ngaengc waac faang zuqc win-wangv caangv mingh. Dongh caangv mingh nyei ziangh hoc, dongh wuov hnoi maaih dauh mienh yiem naaic norm ciangv biaux nzuonx mingh mbuox biauv nyei mienh. Ninh zorqv lui-houx betv huv nzengc, m'nqorngv yaac maaih nie la'haaix se ziou la'haaix hiaamx jienv. Naaiv se Yiutai Mienh nyei leiz orqc. Da'faanh ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc you-nzauh, buangh zuqc haaix nyungc kouv, ninh mbuo ziouc betv ninh mbuo ganh nyei lui fai zuqv jienv ndie-cou, fai zorqv se ziou nie la'haaix saaiv la'haaix hiaamx jienv ninh mbuo ganh nyei m'nqorngv. Dongh naaiv dauh mienh yaac hnangv nor zoux. M'dauh mienh yietv taux wuov ga'hlen hnangv, ninh gorngv taux laengz ngaengc waac faang zuqc caangv mingh mi'aqv. Yietc zungv mienh yietv haiz cuotv gorngv mv norm faang zuqc caangv mingh, ninh mbuo ziouc za'gengh nauc jiez daaih mbui haic. E^li haiz ninh mbuo heuc nyei qiex mbui ziouc naaic gaax ninh mbuo, Zoux haaix nyungc ga'naaiv? Zoux haaix nyungc ga'naaiv hnangv naaic mbiouh mbiouh nyei heuc? Zoux haaix nyungc mbui? Douc fienx wuov dauh mienh ziouc gaanv jienv daaih liuz mbuox E^li. M'norm ziangh hoc naaic E^li gox aqv, ninh ziangh duqv 98 hnyangx aqv. Ninh nyei m'zing yaac mbuov nzengc mangc mv buatc haaix nyungc. Wuov dauh mienh gorngv mbuox E^li, Se dongh yie yiem mborqv jaax ciangv nyei dorngx biaux cuotv daaih. Liuz E^li naaic gaax, Dorn aac, hnangv haaix nor? Liuz wuov dauh mienh ziouc dau, I^saa^laa^en Mienh yiem Fi^li^saa^die Mienh nyei wuov ndaangc maengx biaux, yiem baeqc fingx nyei mbu'ndongx zuqc daix daic camv. Meih nyei i dauh dorn yaac zuqc daix daic mi'aqv. Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang yaac zuqc caangv mingh mi'aqv. Wuov dauh mienh yietv hnangv naaiv gorngv cuotv hnangv, E^li ziouc liemh zeih yiem wuov ninh nyei zingh gaengh hlen ninh zueiz nyei dorngx wuov norm dorngx, ziouc daaih nziaaux king nqa'haav maengx, ninh jaang ziouc nauv, ninh ganh yaac ziouc daic wuov zanc mi'aqv. Weic zuqc norm hoc ninh za'gengh gox haic, sin-sei yaac hniev. E^li yiem I^saa^laa^en nyei zuangx mienh mbu'ndongx zoux domh jien duqv 40 hnyangx, ninh ziouc guei seix mi'aqv. Wuov zanc E^li nyei mbuangz yaac za'gengh mun gu'nguaaz aav lamh ndutv sin haic aqv. Ninh haiz fienx gorngv Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang zuqc caangv mingh mi'aqv. Ninh nyei nqox yaac daic, ninh nyei ong-buoc yaac daic. Ninh ziouc liemh zeih ga'sie mun duqv kouv haic. Ninh ziouc za'gengh yungz duqv gu'nguaaz daaih. Dongh ninh yungz gu'nguaaz nyei ziangh hoc, ninh ziouc aav lamh dangx qiex haic aqv. Goux ninh dauh m'sieqv dorn mbuox ninh, Mv dungx gamh nziex weic zuqc meih yungz duqv dauh dorn. Mv baac wuov dauh sieqv dorn mv dau yietc joux. Liuz ninh aengx cuotv mbuox bun ninh nyei dorn heuc benx gorngv, Njang-laangc leih nqoi I^saa^laa^en mi'aqv. Weic zuqc Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang zuqc caangv mingh, ninh nyei ong-buoc caux ninh nyei nqox yaac daic mi'aqv. Ninh aengx gorngv, Njang-laangc leih nqoi I^saa^laa^en, weic zuqc Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang zuqc caangv mingh mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, norm hoc za'gengh cuotv heiv haic nyei sic, benx gamh nziex nyei sic, benx maiv oix buangh nyei sic, mv baac cuotv daaih aqv. Mbuo mangc gaax, Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang dongh I^saa^laa^en Mienh taaih, I^saa^laa^en Mienh hnamv, ninh mbuo zorqv norm faang daaih dorngx Tin-Hungh taaih, mv baac ih zanc zuqc win-wangv caangv dorh mingh. Caangv dorh mingh nyei ziangh hoc liemh E^li nyei i dauh dorn yaac gan jienv mingh. Liuz nqa'haav ninh mbuo za'gengh mborqv jaax nungv nyei ziangh hoc, naaiv deix i dauh dorn yaac zuqc daix daic. Daic liuz, maaih mienh yiem naaic mborqv jaax ciangv biaux cuotv daaih, zorqv naaiv deix fienx mingh mbuox yiem ninh mbuo laangz nyei mienh, yiem ninh mbuo mungv nyei mienh. Yietc zungv mienh duqv haiz gorngv laengz ngaengc waac faang zuqc caangv mingh, yietc zungv mienh zungv nzauh nyiemv nauc, za'gengh heuc mbui gormx fiungc aqv. Weic naaiv E^li ninh haiz, ninh cingx daaih heuc dauh dorn daaih naaic. Dauh dorn yaac gorngv mbuox ninh gorngv, ninh nyei dorn daic mi'aqv, caux jienv laengz ngaengc waac faang yaac zuqc caangv mingh mi'aqv. Mun jiex nyei dorngx dongh ninh mbuo haiz nyei se mv zeiz ninh nyei dorn zuqc daix daic. Naaiv yaac mun, mv baac da'yietv mun jiex se laengz ngaengc waac faang se Tin-Hungh nyei ngaengc waac, Tin-Hungh nyei nyungc-nyungc ga'naaiv yiem jienv naaiv faang gu'nyuoz zuqc caangv mingh. E^li yietv haiz hnangv ninh ziouc liemh zeih daaih nziaaux faan king njiec ga'ndiev ndau. Mienh gox mienh zinh sei hniev hnangv nor daaih nziaaux faan daaih mv zengc haaix nyungc orqc. Ninh nyei jaang nauv Ging-Sou gorngv ninh ziouc daic mi'aqv. Ninh nyei mbuangz yaac fih hnangv nyei. Ninh haiz gorngv ninh nyei nqox zuqc daix daic mi'aqv, nzauh mv kang zungv corc haiz aengx ganh nyungc. Aav dangh aengx muangx jienv mingh haiz gorngv Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang yaac zuqc caangv mingh mi'aqv. Zoux bun ninh liemh zeih nzauh, liemh zeih hnyouv huaang, liemh zeih za'gengh kouv haic. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh dangh muangx dangh nzung ndaangc oc. Ziouv, Ziouv Tin-Hungh, hnamv mienh camv haic, hnangv naaiv cingx daaih paaiv ninh ndoh Dorn Yesu njiec daaih. Ziouv yiem tin-dorngh daaih taux naaiv, weic oix bun mbuo haih duqv njoux, guangc jienv njien-youh njiec daaih siou kouv. Baamh mienh hnamv camv Saadaan nyiemc hnyouv, caeqv nqoi njien-youh, ziouc zorc njoux Ziouv dingc ziepc nzaangc jaax. Taux da'faam hnoi Ziouv paan nangh, daaih faaux tin-dorngh njien-youh nyei guoqv, ziouc gengh oix mbuo caux ninh juangc yiem. Ih zanc ninh yaac hnamv mbuo fih hnangv, Ziouv gengh oix mbuo daaux nqaang, yaac oix mbuo sienx kaux ninh hnangv. Mienh waaic fai longx hnamv fih hnangv, faanh mbuo goiv hnyouv zipv ninh goux maengc, tin-dorngh nyei gaengh ziouc nqoi zipv mbuo. Haaix dauh mienh muoz maiv gaengh sienx Ziouv, yie tov mbuox Ziouv, jongc daaih caux yie sienx Ziouv Yesu. O zuangx mienh muoz maiv dungx zuov, ziangh hoc taux fatv ganh deix daaih, ziouc aengx zoih daaih zipv ninh nyei mienh. Haaix dauh mienh muoz maiv gaengh sienx Ziouv, yie tov mbuox Ziouv, jongc daaih caux yie sienx Ziouv Yesu. O zuangx mienh muoz maiv dungx zuov, ziangh hoc taux fatv ganh deix daaih, ziouc aengx zoih daaih zipv ninh nyei mienh. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux Ziouv nyei laengz ngaengc waac faang zuqc caangv mingh. Naaiv se benx I^saa^laa^en Mienh mun haic nyei dorngx, nzauh haic nyei dorngx, dongh ninh mbuo haiz mv maaih Ziouv, mv maaih dorngx kaux, maiv lamh bangc, mv maaih ndau kaux nyei dorngx se dongh naaiv. Mv gunv haaix nyungc sic cuotv daaih mbuo mangc buatc benx waaic nyei sic, mv baac mv deix sic mv gaengh cuotv Ziouv jaa-ndaangc gorngv mi'aqv. Gorngv Ziouv oix baeng nqoi E^li nyei douh zong, ninh nyei zeiv-fun zeiv-faqv maiv haih duqv nzipc jienv zoux sai mienh. Taux ziangh hoc Ziouv ganh nqoi nzuih bun deix sic cuotv daaih. Ninh nyei mv deix i dauh dorn daic, ninh nyei diex yaac daic. Nqa'haav E^li ganh nyei mbuangz yaac doix jienv norm ziangh hoc maaih gu'nguaaz gaux, haiz cuotv naaiv deix fienx, ninh ganh yaac gengh liemh zeih kouv, liemh zeih mun gu'nguaaz, liemh zeih yungz, yaac liemh zeih dangx qiex. Mbuo mangc gaax Yiutai Mienh maaih yietc nyungc dongh ninh mbuo hnamv haic nyei se benx Ziouv nyei waac, Ziouv nyei leiz-latc, Ziouv nyei lingc. Ninh mbuo funx gorngv naaiv se benx jaaix haic nyei ga'naaiv. Haaix nyungc yaac duqv nyei, haaix nyungc yaac guangc duqv nyei, mv baac Ziouv nyei waac guangc mv duqv. Ninh mbuo za'gengh longc jienv haic naaiv nyungc jauv. Mv baac mbuo sienx ninh nyei mienh ni, mbuo nyei lungh ndiev maaih Ging-Sou dapc dapc buangv nzengc. Haaix norm dorngx yaac maaih, haaix nyungc waac yaac maaih. Ging-Sou maaih nzoih, mv baac mbuo zungv oix mangc. Ging-Sou ndui jienv wuov biauv ziex buonv, mbuo zungv oix hluo. Mbuo yaac mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac jaaix. Mv baac Yiutai Mienh ninh mbuo buatc gorngv Tin-Hungh nyei waac za'gengh jaaix, mv maaih haaix nyungc haih beiv duqv. Mv gunv mborqv jaax suei, benx yietc nyungc mbuo maiv oix suei, mv baac se gorngv suei mingh mv benx haaix nyungc. Mbuo nyei mienh daic, mbuo mv oix bun daic, mv baac se gorngv daic mingh yaac mv benx haaix nyungc. Daaih zuqc buangh nyei sic. Daic taux mbuo nyei sai mienh yaac daic. Naaiv mbuo yaac mv oix buangh, mv baac oix zuqc buangh. Daic taux mbuo nyei domh sai mienh ong, E^li, zuqc daic. Naaiv yaac mun yietc kang mi'aqv, mv baac maiv haih fungc zoux. Mv baac aengx benx yietc kang dongh ninh mbuo huaang, ninh mbuo nzauh, ninh mbuo za'gengh haiz maiv lamh kaux dorngx, se Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang zuqc caangv mingh. Hnangv jangx, hnangv ih zanc naaiv E^li nyei mbuangz ninh gorngv, njang-laangc leih nqoi I^saa^laa^en mi'aqv, weic zuqc Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac faang zuqc caangv mingh mi'aqv. Bun cing gorngv ninh mbuo hnamv haic norm laengz ngaengc waac faang. Se gorngv zuqc caangv mingh, bun cing gorngv Tin-Hungh nyei njang-laangc yaac mv yiem aqv. Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem naaic norm faang gu'nyuoz, zoux bun ninh nzauh, zoux bun ninh haaix jangx mbuo nyei maengc naaic mv maaih haaix nyungc aqv. Naaiv Yiutai Mienh, mv gunv ninh nyei ong-buoc E^li yaac hnangv nor hnamv Tin-Hungh nyei waac. Ninh nyei mbuangz yaac hnangv nor hnamv Tin-Hungh nyei waac. Yietc zungv I^saa^laa^en Mienh yaac hnangv nor buatc Tin-Hungh nyei waac jaaix. Ninh mbuo cingx daaih korv-fiqv, ninh mbuo cingx daaih hnyouv mun, ninh mbuo cingx daaih hnangv naaic nauc, weic zuqc laengz ngaengc waac faang zuqc caangv mingh. Naaiv benx ninh mbuo hnamv haic nyei dorngx, jienv haic nyei dorngx se dongh naaiv. Mv baac ih jaax hnoi mbuo hnangv deix nor, maaih mienh douc Ging-Sou, maaih mienh tengx mbuo faan Ging-Sou, maaih mienh tengx mbuo mborqv nzaangc, mborqv waac njiec mingh benx mbuo ganh nyei waac bun mbuo duqv doqc. Mv baac mbuo mv buatc Ging-Sou jaaix. Gengh zien Ging-Sou yiem gorn Ziouv nyei win-wangv daaih longc nzengc qaqv dangv jienv, maiv oix bun mbuo zoux duqv ziangx, maiv oix bun mbuo mienh duqv mangc zien leiz, mv oix bun mbuo mienh buatc Tin-Hungh nyei waac. Maaih deix ninh mbuo dorh mingh buov. Da'faanh haaix dauh doqc Ging-Sou, ninh mbuo zorqv dorh mingh wuonx loh. Loz-hnoi nyei mienh oix doqc Ging-Sou yaac mv maaih doqc. Da'faanh ninh mbuo doqc, ninh mbuo zuqc bingx jienv, zorqv dorh mingh dapv jienv ongx fai biopv jienv ga'ndiev ndau, mv bun ninh mbuo domh jien buatc. Zinh ndaangc wuov gitv lungh ndiev, dongh ninh mbuo hoic Giduc Mienh nyei lungh ndiev, dongh naaiv norm ziangh hoc ninh mbuo za'gengh buatc Ging-Sou mv duqv. Maaih ziex doic mienh dongh ninh mbuo longc nzengc qaqv daav za'eix daaih zoux weic bun mietc nzengc Ging-Sou. Mv baac Ziouv ganh liouh jienv ninh nyei waac, bun haih cuotv daaih. Ih zanc faan duqv ziex fingx nyei waac, faan duqv ziex cin nyungc waac cuotv daaih. Ging-Sou se benx maaih maengc nyei. Ging-Sou se benx dang ziux jauv. Ging-Sou se benx yietc nyungc dongh waac bun mbuo hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor ziangh, hnangv haaix nor yiem. Ging-Sou benx yietc nyungc div taux Tin-Hungh nyei njang-laangc, Tin-Hungh nyei waac. Taux ziangh hoc Tin-Hungh ganh nqoi nzuih bun deix yietc zungv jauv jiex mingh. Mv baac Ziouv nyei gong, Ziouv nyei ga'naaiv, Ziouv ganh oix tengx goux jienv. Dongh ninh mbuo duqv haiz liuz mv deix fienx nyei mienh yietc zungv hnyouv nzauh, hnyouv waaic nzengc. Mbuo ganh ni, mbuo duqv buatc nyei fai gorngv mbuo nyei Ging-Sou jaaix, Tin-Hungh nyei laengz ngaengc waac, joux-joux waac zungv longc jienv. Ninh gorngv nyei haaix joux waac yaac zeiz mbuo funx gorngv maaih maengc nyei, sienx duqv, kaux duqv wuonv, bungx duqv hnyouv nyei wuov nyungc. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv bun mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv hnamv Ziouv nyei waac, hnamv Ziouv nyei ngaengc waac. Ziouv gorngv haaix nyungc daaih mbuo nanv jienv, mbuo matc jienv. Mbuo yaac mv bun ninh dingx laaih, mv bun win-wangv caangv mbuo nyei mingh. Dongh mbuo buih duqv daaih yiem jienv hnyouv nyei, mbuo yaac mv bun ninh cuotv. Dongh mbuo maaih nyei, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv ninh za'gengh jaaix, mbuo zuqc fiqv jienv. Se gorngv maaih norm hnoi mbuo mv maaih daaih mangc, mbuo buih yaac buih duqv mbu'ziex. Mbuo oix zuqc zorqv ninh dapv jienv mbuo nyei hnyouv, siou jienv hnyouv gu'nyuoz. Yietv maaih haaix nyungc yaac baac mbuo zorqv cuotv daaih longc, ziouc longc duqv hingh. Mienh muoz-doic, tov Ziouv tengx meih. Tov Ziouv tengx mbuo yietc zungv, bun mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv. Liuz nyungc baav dongh waac, mbuo buatc cuotv daaih nyei sic, mbuo mv zuqc lorz waac guaix Tin-Hungh, weic zuqc Ziouv ganh hiuv duqv Ziouv nyei ziangh hoc, Ziouv nyei za'eix. Nyungc baav ninh nqoi nzuih bun ninh cuotv daaih. Naaiv yaac zoux bun mbuo aengx haih hoqc hiuv taux ziex nyungc dongh waac mbuo mv gaengh duqv hoqc nyei jauv. Tov Ziouv tipv qaqv yaac tipv cong-mengh bun mbuo, bun mbuo yietc zungv haih duqv buatc taux gorngv Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei njang-laangc caux mbuo yiem jienv nyei ziangh hoc, mbuo za'gengh longx-longx nyei fiqv, mbuo za'gengh longx-longx nyei goux jienv, mv bun haaix dauh win-wangv caangv mbuo nyei mingh, yiem mbuo nyei hnyouv fai yiem mbuo nyei maengc zorqv cuotv mingh. Tov Ziouv ganh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei. Tin-Hungh hnamv mbuo bun ninh nyei Dorn jiex naaiv baamh gen weic oix youh mbuo. Mbuo kaux Yesu Ziouv duqv ziangh maengc, duqv Ziouv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Haaix dauh laengz caux Ziouv juangc maengc ziangh, mbuox Ziouv haih duqv siang-ziangh nyei maengc. Sienx kaux Njoux Ziouv duqv yietc liuz maengc, laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo dauh dauh taux mueiz. Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz maaih yienc. Mbuo zuqc hnamv Ziouv weic ninh hnamv mbuo. Hnamv Ziouv nyei mienh mbuo zuqc oix ninh. Oix zuqc maaih hnyouv hnamv zuangx mienh muoz. Hnamv mienh se maaih zeiv hungh haic zoux. Oix zuqc zanc Ziouv Giduc Yesu.